Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan in Biyernes, petsa 7 kan bulan kan Mayo taong 2021. Magribang kita sa laog nin sarong oras kami ang sa indong makakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po tabi, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Ang programang ini atod sa indo kan ako Bicol Party List, asin ang programa man ini kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Partner, maray na pagkahapon. Masiram na hapon, partner. Siyempre sa mga kababayan niya na nagtutok mo niya na pagkahapon, maray na pagkahapon sa liwat. Pirming masiram ang pagkahapon and maray na pagkahapon kan mga Bicolano, Bicolana sa pagtutok and pagantabay digdi sa programang Tabang Ura mismo. Correct. Dahil ang programang ini, partner, nagdadaraning kagianan sa kapwa ta mga Bicolano sa paagi kan ako Bicol Party List and siyempre pa nagdadaraning kaugmahan, may mga sorpresa pang regalo. Para sa tutuyang mga kababayan. May mga sorpresa pang regalo. Correct. Thanks God mga ka-action. It's Friday. Friday mo yan po ng partner. Ini programang ini, kasurog na, katabang pa, nakakapaugma pa. Correct. Iyo ito ang pinaka-obheto ni Congressman Saldi as ni Congressman Pido ang Garbin. magpaugma. Yan. Punantahan pagtabang ko niyan, makakaibahan ta mga ka-action. Si Nanay Mirna Tripolca, siring man, ang Congressman kan ako Bicol, si Congressman Pido Garbin. Pag-iribahan ta partner, inita, kumbaga, ang ulay tangon yan, manungod sa salud. Gustong ni Nanay sabihon, Mirna. may naghahagad tabang, yaon si Kung Pido, ora mismo Ora man. mismo. Si Talagang Nanay Mirna, tubong Barangay Puro, Legazpi City. Yep. Opo, Maray maraming na daw po, pagkahapon tabi Manay. Nanay Mirna. Maray na agaman po. Maray na agaman po sa Indo po. Opo, maski partner hapon na aga si Nanay Mirna, Siyempre. dapat ang pagmamata mo Amo mo positibo. kayo, partner. Gustong sabihin, ang paggiling ni Manay sa imo, kuyan pa. Fresh. Lakbason Magayon. pa, aga pa ang pandog mo. Lakbason talaga. Ano garo man sa nasira na lakbason Garo ka man sa sa na bagong magbisiklita. tindi. Pero Iya na po. pagkahapon sa liwat tabi Nanay Mirna, tano po tayaong kadigdi ano po ang sa imong kamatean or kahagadan tabi? Nag-agad po ako kitabang tapo. May namamatian po ako kang sa Kuyang Dodo po. Bukol po sa Kuyang Dodo po. Pirang taong ka naman ay. Bukol. 34 po. May Okay pa, mga- partner. May mga akos na po ako. Pira po ang aki mo man ay. 5 po. 5. Lima. So, mister mo po, anong hanap buhay? House ay labor lang po. Labor. Kasurin mo po nanay na matean na igwa kang pigmamati isa sa imong dudo. Ano yan, partner? Breast cancer? Oo. Opo. Breast cancer? Matiyan ko po yun. So pag-aki ko ka po, pag-aki ko po kang bunso ko po, So panlima. panlima po. Oo. Yung sadet pala ang po ini yung nakapa ko na, pero di ko po tigpansin po. May nakakapa ka Opo. ng bukol sa imong Sadit pa lang po. sadit pa. Pirang taon na po ang mato among aki, panay. 17 po. Isumnguhod. So, bunso po. 1 years old po. 1 year old. Oo. Pag-aki ko po ka ito. So, labi ng sarong taon man ini. Opo, na maduwa namamatayan taon na mo. po. Paduwang taon. Opo. Dapat check up muna po yan nanay sa Opo, doktor. sa BR po. Ano po ang kan doktor? Cancer daw po. Cancer. Opo. Stage 3 na po. So, ano three. ano ang Opo. namatian mo manay matapos sabihan ka kan doktor na stage 3 cancer ka na? Siyempre po, namundo man po ako. Tapos siyempre po, may mga aki man po ako. Nya, day ka man po nadidipisilan bilang sarong ina na igwa kang stage 3 cancer pagkatapos igwa kang 5 aki na piga-asikaso. Siyempre man po, nadidipisilan man po ako. Sa mga aki, paano na po pag ako nawara man po? Sa araw kayo ng sitwasyon nanay, paano po ang pagbulong? Siyempre, si agong mo, laborer, ika housewife. Paano po ito nasusustenir itong iinom mo kan bulong, tanganing mamatayan mo diit na kamarayan po? Nagbabakal man po sa agom ko po pag managsuldo po ang agom ko po. Pero man ang income ni Mister, Bilang labor. Jet man lang po. Mura. 350 lang po. A Pero day. pagkakasya, may man po. So, Yaw na budget. dyan sa pagkaon. Opo. So, sa ilaw, tubig. Dahil man po. Dahil mo po nagkasya. Siguro mga ang sweldo po ng agom ko, mga 1.7 man lang po. 350 man lang po. An simana. Opo. oo. Nanay ka, itong day ka pang kamatayan na araw kaya, ano ang pagbabago mo niyan sa pag-aasikaso kan mga aki? Dahil na Siyempre, po ako nagka-ero. Siyempre man po. Tapos mga aki ko na po, tigasobol ko na po mag-ero-ero sa araw. Okay. Sakit partner. So, talagang medyo grabe ang pigaagihan na kadipisilan kan sarong kababayan tang inoy na tagapuro na igwanin kamatian sarong ina nin 5 aki. Ngunyan, parte tamang-tama yaon si Kong Kong Pido. Pido na dangog ni Kong Kong, maray na hapon po tabi. Yaon po si Kong Pido, Iya ano po. ang kahagadan mo kay Kong Pido? Magan man po akong tabang po sa Indo po. Para po ma-opera na po ako.
Alam mo, Remy, Joshua, Opo. kay Mirna, ang Ako Bicol Party List may haluyo ng pinagtataong tabang programa itong Opo. medical assistance. Opo. Ang saro sa pinagkaagantang dakulang pondo ining Bicol Training Regional Hospital, BRTTH, na kung Opo. sain gabos na mga kababayan tang Bicolano, arog sa imo, Opo. Ligaspeño, pwede mag-avail ki tabang. And in fact, pinag-ready mi na sa Opo. tuyang asistensya. Yaon ang sa tuyang coordinator duman, si Opo. LB Sedeño. Hanapon mo lang si Doktora LB Sedeño. LB. Naging doktora na ito Iya po. by through the passage of time. Sa dahil experience. sa experience. Sa kahaluyan. Sa kahaluyan na. Sa BRTTH ng duty. Opo. And then, ang samuyang i-cover na serbisyo, itong sa imong pagpa-chemotherapy, Opo. itong mga medisina na available, asin so hospital bill mo na mai-charge ta pa duman sa pondo kang Ako Bicol Party List. Sinyaon man sa pag-asistensya kang Ako Bicol sa available pang fund sa DSWD. Kundi man mag-conflict man sa pag-charging sa BRTTH asin sa DSWD, iyan sa muya pang itutulod. So, ini ang programa Iya po. na available kang Ako Bicol Party List pinag-o-present ni Congressman Saldico, asinan sa indong lingkod si Congressman Pido Garbin, para sa katabangan kan sa tuyang mga kababayan. Buot sabi Iya yung po. tabi kong an Ako Bicol na ang bahala sa pagpakemo, sa gabos na medical expenses, sa laog kan BRTTH, including ito pong makukuha niya sa DSWD. Basta so gabos na pwede i-charge. Iya po. Linawon ta lang, so gabos na pwede i-charge sa pondo kang Ako Bicol na ngunyan, yaon sa BRTTH. Yan tabi sa tuyang iyong ngahon na masakob na para din ako mo maggastos. But for those expenses, Kikita pa po ako. po, Makay mo pa po sa kuya. iyan tabi, apotun ta tabi sa mga doktor. Kasi Kasi po, po ako nakakimo iyo pa. po, iyo po. So dapat ready ang sa tuyang buot dyan. Opo. Kasi iyan ang sarong proseso na talagang Makay mo pa lang po pag sa may kuya. mga cancer patients, talagang they undergo chemotherapy para mas gadanon sa cancer cells. Pero dakulang proseso iyan, as in emotionally dapat preparado ka dyan kasi minsan baka naglalaga so buhok. Iya po. Okay lang po daw Oo. maglagas po Ang para importante, po sa mga aki ko po. Yan, ang importante. So, Makarecover. Makarecover ka Makaray. para mas makasabay mo pa. Ang mga As aki in, ko. magiyahan mo sa imong aki sa pagdakula ninda. Nga ni makatuwang man sa imong mister na sarong laborer, Laborer. talagang Iya po. difícil ang buhay mo niyan. And kaya nga ni ang Ako Bicol Party List. Para pirmi nagtatagama Iya sa po. mga araw nindong indigent, tanganing mamatian ninda ang serbisyo kang gobyerno, asin kang representante nindo sa Kongreso. Iya Ang Ako po. Bicol. Pakusugon mo na na Mirna sa imong buot kasi Iya po. susaro tang tinabangan kong pido dyan sa may parte kan San Roque. Ngunyan, last night to kan sarong aldaw na chemo niya, nakasurvive na siya. Kaya naglagas man subok niya pero ngunyan nagbabalik na ulit sa normal ang sa Kumbaga, iyang nakarecover na Nakarecover na sa tabang yan Iya kan po. Ako Bicol. Iya Sa po. tabang ni Kong Pido as Iyan ibang sabi. manay Iya so po. problema mo na itara mo sa atubangan mismo ni Congressman Pido Iya po. Garbin. And sa paagi kang programang ini kan Ako Bicol Party List Iya ni po. Congressman Saldico and Congressman Pido, ora mismo Ora mismo. may kasimbagan and may aksyon ang Iya po. Ako Bicol Party List. Ayan. Iya po. Ano po nanay ang mensahe mo kay Kong Pido asin kay Kong Saldi naan sa imong kamautan na Makapagpabulong. makapagpabulong ka, sinagot na ka na Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa tulong niyo po. Madudugtungan ang sa imong Pero buhay, manay, Nga po. maliban dyan sa mga binanggit ni Congressman Ayan. Pido Garbin na katabangan sa imo medikal, so pag-asikaso sa imo duman sa Yung inisupid BRTTH, babanggit. Itaw ko lang muna igwa partner. pang sorpresa sa Nanay, imo ini ang foresee? Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico and Congressman Alfredo Garbin. Pasok ko Congressman Juday and bako na ini si Ryan Ayan. Ibasahon ko pala nanay, initanganing masabutan mo giraray tabi, ang Opo. nakabungtak digdi. Oh, igwa ka pa manay ning kwan Ding. gift pa. Gift pack, asin malinig Food na packs. tubig. Food pack, ali sa Ako Bicol Party List. Ali kay Kong Pido, asin ko ay Kong Saldi. Nakalagdi partner kay Miss Mirna Tripol ka. Mirna ba o Mirma? Mirma po. Mirma. Mirma, okay. Medisina, chemotherapy, asin laboratory na available sa BRTTH. Taw-tabi ini sa imo kan Ako Bicol Party List. Okay, And nanay? aday ka maghadit, igwa po nin maasikaso sa imo. Matod. Base po yan sa instruction ni Kong Pido and ni Kong Saldi.
nagabus na nagdudulok digdi, Assistant. tiga-alalayan, tiga-assisteran talaga. Assisteran. Daiyan, papabayaan. Pag Ngayon, halik mo mili kaput mo na, bala ka na, dahil po, Iya po. tiga-alalayan talaga yan. Iyo. So, sa liwat tabi nanay, kung igwa ka pang may dudugang na mensahe, go ahead. Alat mo ka. na, apot ko. Oh. So sayang aki 17 anyos. Sumato Sumato ah. ako po. Senior high school na. High school lang po. Day pa senior high school. Hindi pa po. Kasi dapat senior high Oh, school na pag kutano 17. na o dyan. Opo. Anyway, pag senior high school niya, matatawan tayo kay educational assistant. Ah, Pero ayan. halaton ta pa. Thank you po. Alaton mo. Ma-follow up ka na sana Ah. or kanda Iya po. kami mismo mapasiring sa Yan sana na, para tinaram na yan. i-invest. Ura Yes, mismo ni Kung Pido Kasi na ngunyan, suagi mo tatabangan. Kasi kung yan ang available ta is para sa mga senior high school. Iya Kaya- po. Pero di ka mag-adit, maski atod ka taon-taon, taon ta ka pakipampamasahe Oh, yun. pa uli. matindi talaga si Kong Pido. Salamat Yan ang ikasabi ko sa iyo, Marami partner, po, subago. salamat. Pamasay balon, may balon siyang cash. Oh. Ali kay Kong Pido. Kumbaga digdi kaya sa programang ini, paano Iya po. kisurpresa? Ayan, na-surprise ka 'di ba ang kahagadan mo, medical na assistant siya, igwa ka Iya po. pang food pack, igwa ka pang cash halik kay Kong Pido. Oo. Thank you po ng marami po Makakatabang sa yan inyo sa po. imo, ayan. Garuman sa naman ay ang mga Ayun po. hulog mo, garuman sa na si Kung Pido hulog ng langit. Yung ani po, tabaw, hindi magparamundo po. Ayan. Ah, Pag may yeah, problema alright, ka, yan. isipon mo lang. Yan, Kung tama Pido. yan. Actually, tama yan, Kong, na dahil siya magparamundo. Kasi kung minsan, ang hilang partner, nakaka-depress. sabi ka ng mga doktor, Ayun po. naglalala yan kung pirmi kang masyado kang Mundo. kidit, estresado. Opo. Pero pag medyo relax ka, medyo ang Ayun po. hilang, nagluluway-luway man, tagalong Ayun. ngayon dahil na-apik Pag rin. namumundo Iya po. ka, hilingon mo sana so Mr. Sirambaga, bandang alas 11. Mahiling mo So mga baile do man ni Tirada, Joshua, oh. maumaka Baili na ko karon. manay na medyo saralaan kuan. Magayon baga pagpirmi na-smile, Opo. di ba nanay? Opo. O, at least mo yan, maluwas ka ning pinto, bit-bit mo, ang pag-asa, asin na dugang na buhay. Di Iya ba? po. Halik Thank kay you po Kong ng Pido, kay maraming Kong po. Saldi. Okay? Maraming salamat po sa tulong ninyo po. Opo. Mga tugang, saro na naman na kababayan tatulos na taga Puro, Legazpo City ang tinabangan ora mismo kan ako Bicol Party List sa paagiman ni Congressman Saldico and Kong Pido Garbin. Dahil kamo maghali sa pagbabalik ng programang ini, igwa pa kitang mga tatabangan kasabay si Congressman Alfredo Garbin digdi sa programang Tabang Ora Mismo.